Ноябриин 12-то «Архив-фест Бурятии» гэжэ соёлой түүхын баримтануудые хадагалдаг газарай ехэ нааданай хэмжээн соо Буряад Уласай Соёлой яаманай дэмжэлгэ доро «Буряадай соёлой болон түүхын баримтануудые хадагалдаг газар. Баатарнуудай нэрэнүүд Улаан-Үдын гудамжануудта» гэһэн түсэлэй нюур нээлгын хэмжээ ябуулга үнгэргэбэ. Бидэ мүнөөдэр энэ Буряад Уласай гүрэнэй архив энэ байһан энэ уласайнгаа арад зондо энэ 2 жэлэй туршада хэжэ байһан ехэ ажалаа харуулха гэжэ суглараад байнабди. Энэ ажалаймнай удха юун бэ гэхэдэ, энэ манай энэ Улаан-Үдэ хотодо 22 гудамжанууд энэ Агуу ехэ дайнай энэ геройнуудай нэрэнүүдые нэрлэдэг тиимэ гудамжанууд бии, тэдэнүүд тухай бидэ хөөрэхэ гэжэ оролдообди. Манай хотодо 18 гудамжа. Нэгэ хотын тойрог Советскэ Союзай Геройнуудай нэрэнүүдые зүүжэ байдаг. Тиихэдэ үшөө нэгэ гудамжа Алдар солын орденуудай дүүрэн кавалерэй нэрэ зүүжэ байдаг. Дэлгэсэй баримтата фильм соогоо архивай ажалшад гудамжын түүхэ, баатарнуудайнь хуби заяан, баатаршалга тухай хөөрэбэ. Советскэ Союзай Герой Владимир Барсоев, Илья Балдынов, Иван Чертенков, Алдар солын орденуудай дүүрэн кавалер Пётр Радикальцев болон олон бусад тухай баримтата 20 фильмнүүд буулгагдаһан байна. Дамжуулга бүхэнөө өөрсын маягаар буулгаһан байба. Это очень важный проект. Проезжая по улицам города, мы слышим, проезжаем улицу такую, такую, и народ не задумывается, кто там, кто этот, в честь чего, в честь кого названа эта улица. А эта улица названа именами героев Советского Союза. Я думаю, что, оживив в памяти эти имена, народ города Улан-Удэ будет больше знать о героическом прошлом нашей страны. Бэлэн дамжуулгануудые Буряадай соёлой болон түүхын баримтануудые хадагалдаг газарай YouTube сүлжээн дээрэ хаража болоно. Нансалма Будмыцыренова, Андрей Дармаев, Буряад ТВ.